Mienh muoz-doic aac, ih hnoi daauh hnoi njiec ndoqv mbatc mbiauz oc, liuz jorm nyei. Gaax, yie mbuo lorz gormx duqv doic hnoi, gaax ih hmuangv daaih koi, koi daauh hnoi aqv. Cuotv hnyangx koi tong, louc daauh koi tong, louc mueiz, zauc sen jouh zoih yaac duqv, njiec suiv jouh nyouh yaac zaang naaic. Ih hnoi daaih loh, daaih mangc gaax, duqv mbiauz nyei fai mv duqv. Nziouv yaac juangv, ih ndorm mbuo aax nanv daaih. Ih hnoi naaiv se วันเสาร์ อาทิตย์ วันอังคาร naaiv wuov mv maaih mienh camv. Juangv daaih mienh mv nangc daaih, baac janx camv lorqc. Mbuo niouv jauv sieqv oc. Ndau dauh ndau fioux jauv maiv. Mbatc duqv mbiauz daaih loh. Naaiv biei dauh. Hlo gau mangc gaax wuov. I dauh hlo gau. Aengx njiec taux dongh wuov yie caux meih, dorh meih daaih mbatc mbiauz norm dorngx loh. Dorh meih mbatc duqv mbiauz camv nyei wuov. Taux da'niaa niaa, ninh mbatc duqv mbiauz naaiv niaa. Wuov zanc wuov wuom aiv aac, ih zanc naaiv wuom faaux gu'nguaaic ndiangx-dueiv daaih loh. Wuom buangv nzengc ih zanc naaiv. Ziux deix bun mangc.